Sèksana Abu Lahab nèka èpadâ mangkèlana. Hadirin tèngghi pangkat Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padahal Abu Lahab nèka ta' noro' hubungan. Napa polè orèng sè noro' kan nèka. Jadi setiap resmi nèka padâ mangsiksa. Jadi sè sakalian Abu Lahab nèka padâ mang. Abu Lahab nèka nyata apa arè kafir. Nasal Quran tabbat yada Abi Lahab. Nèka orèng kafir. Jadi kesimpulan, sanajjhân orèng kafir alako bhâghus, nèka pagghun bâdâ bârisna. Coma orèng kafir alako bhâghus nèka nya'-bânnya'na iblis nèng alam dhunnya. Èbâ-sabâ soghi bhâghusna. Mènèka iblis dâri iblis Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè orèng pon èsto ka Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa itu jawabannya? Di atas èstona abâ' ka Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka parlo abâ' berterima kasih. Pojhuna abâ' berterima kasih ka Allah Ta'ala, malè sajân ètambâi cintana abâ' ka Gusti Nabi. Jhâ' èlangngaghi nèka. Terros nèka berterima kasih ka Allah Ta'ala. Bicara berterima kasih, abdhina èpacinta lekkas teppong abâ' ka ajunan Gusti Nabi lantaran ètolongè ajunan Pangèran. Nyo'on napa terros pertolongan. Sanèka cara. Jhâ' èlangngaghi. Jadi, pasti kok mau selalu. Rasa utuh. Istiqomah nèka dhâbuna Allah Ta'ala bhâkal nemmo kasennengngan è dhunnya bi-lebbi è akhèrat. "Wa an law istaqamu 'alat thariqah la asqainahum ma'an ghadaqa." Jadi, janjina Allah Ta'ala nèka ngonèka kodhuna ongghu. Jadi, nyamanna ta' nyaman, apa istiqomah? Ada temen ibadah. Sè bânnya' orèng dhina nemmo kendala, masih dhina. Kita bisa tongghâl sampèyan ajhâlân. Ajhâlân tongghâl, bâlâ lèncèng, pas abu nyoror, ila polè, ijâ nabi sè dâpa'. Nga' nèka. Dhâbuna Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam, jhâlân sè menuju ka sowarghâ, artèna menuju ka bhâghusân, èpadhâ bi' panjhâlân sanget lèncèng, ghâ-ongghâ'ân, talagi, bilugân sanget tajhem, padâ ongghâ'ân kèya. Nèka nèka, jhâ' nyoror sampèyan. Dhâbuna ulama, "Man salaka thariqan ilallah, tsumma raja'a anhu, adzzaballahu adzaban lam yu'adzdzibhu ahadan minal alamin." Orèng pon ngarasaè sennengnga ibâdâ, maka pas nemmo ujian, pas lèngka nyoror neng attas, nèka bhâkal Allah Ta'ala nurunaghi sèksaan sè lebbi rajâ bâgi. Jhâ' nyoror napa bhâi. Dhâbuna Ghustè Nabi neng sèttong hadis, ujina orèng nyarè jhâlân bhender. Artèna nyarè jhâlân menuju sowarghâ sè maksud ujina nèka tello'. Nomor sèttong, keluarga. Ini bhâkal nyakè'è kabbhi. Nomor dua, keluarga sè semma'. Nomor tello', tetangga. Itu bhâkal uji ka sampèyan. Dhâjâ Allah Ta'ala ujian macem panyasoyan, bânnya' dhunnya, dhunnya, wa tadâ' dhâllu. Mon ta' dhunnya, bâdâ ta' sakè', ta' mampu, jhâ' nyorot, jhâ' sakè'. Dhâddhi, ujian sè ètoronnaghi Allah Ta'ala nèka sesuai bân bhândhâ sampèyan, Allah Ta'ala. Dhâddhi, jhâ' takerjhâ napa ujian sè tèmbhâng. Dhâddhi, mon bhândhâ 25 persen, berarti ujina 25 kèya. Mon bhândhâ 50 persen, ujina 50. Mon bhândhâ 100, 100 ujina. Dhâddhi, tergantung sampèyan. Napa sampèyan ngabbhiyâghi ibâdâ, napa èkala sapo-japo, terserah. Kèng sampèyan ngabbhiyâghi ibâdâ, ujina sajân rajâ. Tapè sampèyan mon murni niatan, ujian napa bhâi, pokokna bâdâ pertolongan ka Allah Ta'ala. Dhâddhi, ujian-ujian sè tèmbhâ ka manossa sè ta' kowat karo ghârâ-ghârâ ta' alaksana'aghi kabhuniyan. Kalakowan sè rabu. Yâ, mon murni nèka èterrossaghi, sadhâjâ ujian nèka ngèbâ senneng ka sampèyan. Ta' berrâ' pèsan. Lha, orèng sè ta' alaksana'aghi kabhuniyan, ta' kèra nyaman odi' neng alam dhunnya. "Laqad khalaqnal insana fi kabad," Engko' adhâddhiyâghi ka manossa è ghâllu kabâdâ'ân sangsara odi' neng alam dhunnya. Dhâddhi, panèka khusus ka orèng sè ta' terproses, khusus ka orèng sè ta' alaksana'aghi kabhuniyan. Sè ta' nyaman odi' karo. Sè jhâ' bânnya' dhunnya jhâ' bingong, ta' andi' dhunnya bingong polana sè ta' andi'. Lo' caranya, jadi kan nasa Qur'an. Yâ, sampèyan mon ngarassa'aghi ayat nèka, kobuwân maca maos shalawat, èrassa'aghi bi' Allah Ta'ala ka sampèyan. Iyâ, bâlessan orèng soghi, sè ta' èrassa'aghi ka bângèyan, sampèyan bhâkal ngarassa'è. Sampèyan apaghi, kalau paghi ka orèng miskin, kan nèka iyâ. Dhâddhi, sampèyan andi' pendirian sè kowat, jhâ' èbuktèyaghi bi' Allah Ta'ala. Yâ, mon orèng maca kètab, jhâ' èbuktèyaghi, jhâ' teori karo sebenarnya. Itu bisa bukti, yâ. Kalakowan nèka malè andi' pendirian sè kowat sampèyan. Kènya'-bânnya' orèng sè èuji, amin. Pas ambu sè amalan ta' amallaghi. Pas engka. Pangadhebbhi ujian lolo. Dhâddhi, cara ngatasè ujian nèka jhâ' kalowar. Abâ' mabânnya' nyo'on sapora, mabânnya' pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Parkara sè dhâddhi ujian nèka di antarana tello' jhâlân. Sèttong sala ka Allah Ta'ala. Nèka dhâddhi ujian ka abâ'. Nomor dua, abâ' bhender-bhender èsala'aghi bi' tatangghâ. Nèka dhâddhi ujian ka abâ'. Nomor tello', parkara sè katerro abâ' ta' dâteng. Nèka dhâddhi ujian ka abâ'. Dhâddhi, kadhâng-kadhâng ngaleppessaghi sè tello' macem nèka. Jhâ' buwâng nyo'on sapora, pas masra'aghi total ka Allah Ta'ala. Nèka jhâlân kalowar. Ujian sè tello' nèka mesti tèmbhâng. Sabâb orèng ènga' èsala'aghi orèng nèka marè kabâdâ'ân, mon ta' abâ' mon ta' omor. Jhâ' kabâdâ'ân, sakè' kabbhi bâdâna. Bâkè' sabârâ panyakèt timbul nèng bâdân. Nèka ujian sè dâteng dâri manossa. Jhâ' sanèka masalah ujian nèka. Bâdâ manossa bâji' ka sèttong orèng, bâji' sèttong orèng nè marè kabâdâ'ân, sampèyan mon ta' omor. Itu rè pokok, makè bâji' orèng bisa bâdâ panangkal. Bisa dhâddhi panyakèt. Orèng sè ta' ngartè bâca duwâ' ibu. Bisa Allah. Mon sèhèr jhâ' bâdâ, coma mon orèng onèng sèhèr ta' bhâkal maso'. Nèka nas Al-Qur'an nèka. Can sètan, "La ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin." Nèka nas, sampèyan mon nèka, makè sè orèng sajuta ta' kèra maso'. Nèka nas Al-Qur'an. Mon nèka ta' tang-tangan. Orèng sè ta' paham, aobâ pamèkkèr ta' paham. Kasarèka. Entar ka bungko, bâdâ kok dapor. Pon patang, jhâ' sara panyakèt, ta' onèng jhâ' bârâs. Tapè pon paling jhâ' teppa'. Pon èkalako sampèyan murni. Murni nèka tao dâri niyat. Nè langsung murni manossa nèka niyat sè murni sè maksod niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala, alako kèng dhâsar sètan. Nèka murni nèka pon. Asèl lako bân niyat sè ghi' buru, èpasra'aghi ka Allah Ta'ala. Nè murni pon. Ta' kèra maso'. Dong sabârâng isi dalam patagi Allah Ta'ala. Jhâ' pon nas Al-Qur'an. Itu orèng sè kapaso'an nèka kan gara-gara ta' onèng maso' di panyakèt kabâdâ. Apa manossa nèka ta' sakabbhiyânna manossa senneng bâdâ sè senneng, bâdâ sè bâji'. Ta' lepas duwâ' nèka. Dhâddhi sampèyan ta' osa pegghel polana orèng bâji' ka sampèyan. Sabhâligghâ, ta' osa bangga, ta' osa bangga polana èkacintai orèng, ta' osa. Malah nèka, manossa sè bâji' ka sampèyan ta' bisa bâri' naraka. Manossa sè cinta ka sampèyan ta' bisa bâri' sowarghâ. Dhâddhi sè bhâghun-bhâghunna, èkabâji'i iyâ, èkacintai iyâ. Malah nèka. Lagi nè mèkkèr sampèyan. Pècco'na mèkkèr nèka, sampèyan dhing teruji malè neng jhâlân kalowar. Ta' bisa manossa nèka senneng kabbhi, ta' bisa manossa nèka bâji' kabbhi. Masa nèka, sabâb nèng manossa nèka duwâ' bâdâ bhendher, bâdâ sala. Mon sampèyan nyarè manossa bhendher kabbhi, ta' bisa. Otabâ sala kabbhi, ta' bisa kèya. Duwâ' nèka kodhu padâ bhâdhân. Mon nyarè manossa sè bhendher terros, ta' kèra nemmo. Kodhu abâreng malaèkat, kèng tubuh matè ghâllu. Mon bisa, bisa. Lagi nè mèkkèr sampèyan. Dhâddhi parlo pamikiran luas. Dhâddhi mon ta' sebut kèra-kèra abâ' ka moso orèng la ta' nyaman. Ora pamikiran ta' luas, kan. Dhâddhi wajar dhâddhi sakè'è manossa maso' akal, ètarèma akal sehat. Jhâ' pegghel sampèyan, nèka cara. Lè kabbhi ngèlangngaghi pegghel pas pon mèkkèr, iyâ. Jhâ' manossa bi' Allah Ta'ala ècèta' duwâ' jhâlân, bâdâ bhendher, bâdâ sala. Nèka mèkkèr sampèyan. Insya Allah ta' abit mon nèka èlang, yâ. Artèna pèkkèr ghânèka ta' osa katemmo ka musibah, biar kabâdâ'ân sehat, pèkkèr bân malem, iyâ. Mon ko' nyarè bhender manossa ta' kiamat, ta' kèra nemmo. Sè maksod bhender terros, pamon bâdâ sala. Buktèna ko' iyâ. Bâdâ cè' ta' adâ' jhâ' manossa bi' Allah Ta'ala. Itu ta' osa ta' kerja, pidato ghellâ' apa jhâ' cè' ta' panas, ta' osa ta' kerja. Es jhâ' cè' ta' cellep, ta' osa ta' kerja. Anggep biyasa. Lha orèng mon ta' ahli mèkkèr, dhing sakè' orèng, wah, cè' pegghel. Berarti pèkkèranna tempat kosong, karo macet. Mon jhâ' pèkkèr ajâ, ta' kèra pegghel, iyâ. Jhâ' kodhu dâ' iyâ. Kan sanèka. Ta' osa nèko kètab, yâ, ghânèka pon pajhâlâ. Bân malem kodhu mèkkèr pajhâlâ ghânèka. Sabâ' manossa nèka ta' kèra lepas dâri ujian. Ujian nèka sè marè sampè' napas terakhir. Mungkin bâdâ nyabâ ujian bâdâ. Pajhun Allah Ta'ala nguji malè kennal ka Pangèranna. Pajhunna. Mon ta' èuji ta' kennal sèra bâ. Dâ' kamu kennal ghânèka. Tingkattaghi bâdâ. Dhâddhi manossa soro lepas dâri ujian nèka ta' bisa. Buktèna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabâ' sadhâjâ para sahabat, dhâddhi bisa mangkèr 22 taon nèka ta' pernah berhenti ujian terros sampè' atinggal dhunnya. Sanèka kabâdâ'ânna. Dhâddhi mon jhâ' bhender sampèyan noro' kaulâ, kèdhiyân kaulâ, kaulâ mesti bâdâ. Mon sobung kèdhiyân, pajhât kalabungan, berarti sobung-sabungan kaulâ sampèyan. Kan sanèka jhâlânna. Oh, dhâddhi mola tersi sabungan kaulâ, kok alhamdulillah. Bâdâ sabungan. Kan sanèka. Lah, niku praktekaghi sampèyan. Kamu nafsona jhâ' tandhâ, yâ, Ji. Ta' bisa. Dhâddhi manossa nèka duwâ' marè. Saalam dhunnya kasimpolna. Padâ bân ghentèng, karo ghentèng sè mèyar sè ghentèng. Manossa. Dhâddhi bân ghentèng, ghentèng nèka sè bisa tahan ojhân, kodhu èobbhâr Pangèran. Coba iyâ, kita menta, iyâ, ojhân sakèyan katoro'. Sanèka kèya manossa. Samponna abâ' ngabiyâ ibadah, kan ngalkal bâdân ka panas. Dhâddhi nèka kaangghuy kowat ngadhebbhi ujian, dhâddhi pasarèka bi' Allah Ta'ala. Mon ta' èpangalkal, bâdânna ta' èpakatono, ta' ghi' èlang dâ'-ghâddhâ' sè bâdâ neng atè. Nèka tojjhuwânna Allah Ta'ala. Jhâ' ta' kerja. Lèbât nèka parlo ka pembimbing, parlo bânnya' parlo pegghel. Dhâddhi mon sampèyan ngamal salalu nolè lambâ' ta' ngalkal bâdânna, berarti ajâ sè karèngatanna ngangghuy mardhâ amoyya, ta' ghi' ngalkal. Mardhâ sala sakonè'. Ta' rambâ' amoyya. Mon ngabiyâ ibadah ngalkal nèka manossa. Nèka sè ollèna. Dhâddhi napa sè èbâghi, dâ' budi, jhâ' sampè' nyoro. Sè pentèng jhâ' buwâng pertolongan ka Allah Ta'ala. Nèka bhender. Dhâddhi bhender odi' nèka. Salajângnga nyo'on pertolongan, pas jhâ' buwâng nyo'on syafaat ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dua macam nèka kaparlo neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Mon neng alam dhunnya sampèyan ta' ollè pertolongan, ta' ollè pertolongan bân syafaat, jhâ' ngarep neng akhèrat sampèyan. Ta' bisa. Coma orèng ta' èjhâ bâgi nèka. Pertolongan bân syafaat nèka odi' sennang, sennang. Ghering sennang è gheringnga, soghi sennang è soghi, mèskèn sennang è soghi. Mèskènna. Dhâddhi sobung parkara sè ta' sennang. Mon pon èparèngaghi dua macam nèka, pertolongan bân syafaat. Nèka sakanèka parlo. Lah, orèng sè bisa ngollè pertolongan bân syafaat nèka, bhândhâna kamurniyan èpertahanaghi, kaistiqomahan èpertahanaghi. Èkaollè sè dua macam nèka. Kèng manossa ta' ngèdhing bhândhâ nèka. Sèra sè ta' bhuto sennang, terro ollè. Dhâddhi jhâ' mak-mak, mon Allah Ta'ala atorraghi sennang, jhâ' mak-mak. Mon ngangghuy akal, ta' bisa, yâ. Ghâmpang conto ngangghuy akal, caca pas nang la ghering, yâ ta' kèra sennang. Caca pon la ta' andi' napa, ta' kèra sennang. Jhâ' ngangghuy akal. Dan èbuktèyaghi bi' Allah Ta'ala. Èbuktèyaghi sampèyan mempertahanaghi kamurniyan bân kaistiqomahan. Èbuktèyaghi, èrassa'aghi. Sè parèng rassa sèra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, mon èrassa'aghi jhâlân ghânèka sampèyan marè odi' pèsan. Ta' kasambung ka rèng sè soghi, ta' kasambung. Terros parkara sè kasambung. Jhâ' mon marè odi', sè moso marè, andi' paneggu'ân sè kowat. Dhâddhi, nèng sampèyan parlo ètanya'aghi ka abâ'. Engko' ngamal salawat, abis sekian taon atau sekian bulan, apa abâ' marè katonon napa ghi' bellum? Kan sanèka. Mungkin ta' katonon, kita terproses, kita dadi tega bulan. Tingkattaghi. Jhâ' nyorop. Yâ, orèng-orèng sè pas nyorop, berarti ta' ngartè bab shalawat, nyorop kan. Yâ, sè orèng ta' èbâr kabbhi, èbâr apa kan ta' bisa. Dhâddhi orèng usaha sampè' ngartè bab shalawat. Lè' ka ngartèyan nèka ghi' bânnè ngala' dhunnya, bil-bil ka akhèrat. Napa buwâ ngartè lem pamaosan shalawat, buwâ ngartè lem pamaosan shalawat, sampèyan èsè senneng neng alam dhunnya, bil-bil neng akhèrat. Nèka buwâ ngartè. Masalah kabâlâ, tapi napa pun, usaha lalè. Ta' osa mamènta ka sampèyan, masra'aghi total ka Allah Ta'ala. Masra'aghi total ka Allah Ta'ala, nèka sè sadhâjâ. Sadhâjâ sobung sè pakorang ka Allah Ta'ala. Buktèna mostè Nabi nèka paparangan dhâddhi masra'aghi total. Wa qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu dzu fadlin 'adzim. Kasimpulna, Ghustè Nabi ta' nyo'on sabârâng nyerraghi total paperrangan, èlang kabbhi sobung parkara sè kakorang. Jhâ' mon sè kita ngartè. Dhâddhi, torè nyarè sè lebbi nyaman. Sadhâjâ kabhutowanna panjhennengngan lebbi samporna, masra'aghi ka Allah Ta'ala. Ghi mon la ta' nèng bujâ sè nyo'ona, ta' masalah. Makè nyo'ona napa apa sè so'ona ka Allah Ta'ala. Kalabân sarat jhâ' maksa ghâlâ. Jhâ' maksa ghâlâ. Parkara sè so'on pas kodhu èkaollè. Nèka ta' ollè. Dhâddhi nyo'on napa bhâi, bânnè ta' ollè, ollè, kor cara bhender. Sè bhender nyo'on napa bhâi, napa bhâi so'onna. Nomer sèttong, niyat alaksana'aghi pakon. Nomer sèttong, alakon kèngkana parènta, niyat apa pun niyat ngabulâ, nyo'ona ghellâ'. Kèng abâ' ta' maksa kaangghuy ngaollè parkara so'on. Mon sanè bhâghus sanèka. Artèna pagghun ènilai pasra ènga'aghi ghuru karo. Makè nyo'on sabâb ta' maksa ghâlâ. Buwâ pagghun buwâ pasra karo. Mon ta' onèng cara nènga'aghi nèka maksa ghâlâ ghi. Ètoron è Pangèran. Ala bi-abi la yocol pasra. Contona moman, madâ' tampol kalbu. Kèng atè pagghun ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat, jhâ' ghilâ ka dhunnya, jhâ' la matè. Ngomong dhunnya karo ollè matè. Iyâ ta' moy, yang ajhâjhâl bhender. Lha orèng mangkèn coma lar becek. Mungkin jhâ' orèng sè ta' paham, mon roh sukses, iyâ. Sè nyama sukses nèka, jhâ' bâ' menurut pandangan agama. Abâ' èpasenneng alako parèntana Allah Ta'ala, nèka sukses. Kasèra abâ'. Senneng alako parèntana Allah Ta'ala, sengka alako laranganna. Sukses mon sanèka orèng. Mon è dhunnya tonna, mon ta' senneng alako parèntana Allah Ta'ala, bânnè sukses, calaka. Enak ini tadi dia. Lha sè ngartè katerrangan nèka mon ta' èlakon ibadah sè ongghuwân, mon ta' ngartè. Sabâb rassa nèka. Dhâddhi, ilmu tasawuf nèka èberri' rassa bi' Allah Ta'ala, ilmu ajhâr jhughân ajhâr rassa ta' èparèngaghi. Itu ya langsung lako, alako bhâi, malè èparèngè rassa sè ongghuwân. Pon sanèka sakadhâr penjelasan. Sukses memberi manfaat. Insyaallah, alhamdulillah, bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.